Lero pa Nyasa VoiceBox, mkulu wina poyika maganizo ake pa nkhani za ndale akunena kuti ku Malawi tilibe mtsogoleri opuma. Atsogoleri onse ndi atsogoleri olephera amene analephera kuwina zisankho, nchifukwa chake anapeza kuti ali panja pa boma kumayitanidwa kuti atsogoleri opuma. Nde wina ngati Comrade Mtanyiwa asabwere pachulu nkumauza Amalawi kuti a Peter Mutharika ndi president yekhayo amene ali ndi experience yoyendetsa boma kuno kwathu ku Malawi, chifukwa chakuti nawonso ali mgulu limenelo lokhala ndi experience yolephera kuwina zisankho, yolephera kuyendetsa boma. Nchifukwa chake pano timanena kuti a Peter Mutharika ndi president wopuma wa dziko lino. Tika limodzi pano pa Nyasa VoiceBox, timvetsere mkulu amene kuti akuti chani, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Hello, hello, ndipaseni malo pa forum ino. Ndafuna ndiyankhulepo zokhuza ma activist ena amene m'mbuyomu timaona ngati ndi omenyera ufulu, koma panopa popeza chisankho chili pafupi asanduka tsopano ma campaign director azipani. Taonapo ma activist m'mbuyomu kugwira ntchito limodzi, osasiyana Chichewa, osanenana, chifukwa zonse anthu amapangira limodzi. Koma panopa pakupezeka kuti ma activist ena tsopano ayamba kuchemerera zipani, kukhala ndi mbali. Choncho activism simakhala choncho. Mwina chifukwa chokuti ku Malawi kuno ambiri ife maphunziro athu ndi ocheperapo, ndiye sitimadziwa kuti kodi kukhala activist ndi kukhala campaign director ndizofanana. Ndanena izi chifukwa chani? Kwatuluka audio lero imene watulusa Mtanyiwa, akunyoza Akabambe, kumutukwana Kabambe, kumanena kuti iye ndi mwana wobadwa ku chibwezi. Ndiye ndimati ndifunse anthu, kodi mwana wobadwa ku chibwezi ndi mwana wina wobadwira m'banja, chimene chimasiyanapo ndi chani? Mafuna kudziwa, kapena mabadwidwe akuchibwezi ali ndi maternity yaokha, amenenso ali pabanja amakabadwira kwina, andi kusukulu kapena boma limasiyanisa? Ndakhumudwa kwambiri nanu Antanyiwa, chifukwa mbuyomu mwatiyendesa ulendo wautali kutiziwisa zambiri za imfa ya Chilima ija, kuchikangawa kuja, koma apapa zikuonesa kuti inuyonso pano muli ndi mbali, ndipo muli ndi chipani chanu cha DPP chimene mukutani, mukuchisapota. Chimodzimodzinso nzanu wa Bakili TV, zikuonesa kuti nonse muli limodzi. Ngatitu kuli activist amene ali osayimira mbali kuno ku Malawi amene tikumudziwa ndi Boni Kalindo, ndipo iye amapezeka pena paliponse, sayankhula zinthu zake mobisika. Apolisi pamakhala iye amamudziwa, sakhala mobisikabisika mukapena mozembazemba, ayi. Ndiye timadziwa kuti umene ndi ukadzifere, kadziotche kumenyeradi ufulu wa dziko lake. Akabambe, ino mwanena, I mean, sorry, Antanyiwa, mwanena kuti Akabambe ni mwana wobadwa kuchibwezi. Inuyo history yanu anthu alati akufufuzeni apeza kuti inuyo mwabadwa kuti? Mwanena kuti Kabambe watukana Peter Mutharika, ndipo audio yo tonse tayimvera, koma mawu otukwana ine sinamvepo. Chimene anafunsapo ndi kuti kodi usogoleri wa Peter Mutharika ndi usogoleri wa Abingu unali bwino ndi uti? Kungofunsafunsa kukhala ndi kuti watukwana, kutukwana kwache kwatukwana pati? Tiyeni, chipani chimene mukuchikonda zichikondani, koma musamachifike nacho ngati paiya, chifukwa ife poyamba tinakukhulupirani ngati mtsogoleri wathu, ndipo aliyense amene amasatira ma audio anu sikuti amasapota zimene inuyo mumasapota, ayi. Tili ndi zokonda zathu zathu, ndi sibwino kuwasocheresa anthu, kuwatengera kumene iwo sakukufuna. Inuyo ngati mufuna kuchemerera, izingochemererani Peteryo, kaya wakugayirani ndalama, pangani zimenezo, koma musafokese anthu ena amene amakonda zipani zina ngati UTM, kaya ndi UDF, kaya ndi PP. Mukunena kuti sibwino Amalawi tivotere mtsogoleri amene ali learner. Kodi kuli training ya upresident kumalawi kuno kapena dziko lino lapansi? Ngati atsogoleri amene mukuwachemerera kuti ndi a experience kale, sizivuta kuti atisamalire. Palibe tu wa experience amene ndikumuona kuti ndi wa experience pa mmene mukuwachemererapo, chifukwa choti dziwani, amayi Joyce Banda kuti azikhala kuti president wakale anachita kulephera chisankho. A Peter Mutharika kuti azikhala president wakale anachita kulephera chisankho. Amene si ma president opuma. Ku Malawi kulibeko president opuma, onse amalephera chisankho. Chifukwa titati pa Kamuzu, Kamuzu anayima nawo chisankho, analephera. Sitinganene kuti ndi president wopuma. A Bakili pang'ono mwina atitha kuona kuti ndi president wopuma, komanso sitinganene kwenikweni chifukwa chokuti pa nthawi ija amafunanso third term, sonzo kuti malamulo amene anawakana. Ndiye choncho tinene kuti ku Malawi kuno kulibeko president wopuma, koma ma president akale. Ndiye mukamati mufuna mukuwakakamiza anthu kuti asankhe wa experience, experience yake akhale ndi experience akanalephera zisankho mbuyo, mukati mayi Joyce Banda kapena ngati apita Mutharika akanalephera zisankho. Inu nenererani za a Mutharika mmene mukuneneramo kuti mwina ankhani ya malubino ijaso itani iyambire. Upresident sungakhale kuti wina akhale ndi experience. Kodi inu mwayiwala mfumu Davide anasankhidwa m'banja mwache chikhalirecho kunali akuluakulu ake ambirimbiri, koma Mulungu anamusankha iye kuti atsogolere anthu, aombole anthu? Tiyeni, ngati ndi ndalama, inuyo zingonenani kumbali yanu kuti avoteredwe Peter Mutharika, koma musanyoze wina. Komanso popeza ndale za ku Malawi anthu anavomereza kapena analolera ndipo tinazolowera kuti anthu amanenana pa msonkhano, sikumakha kunyozana koma kunenana, chipani ichi chimanena icho, chipani ichi chimanena icho. Choncho ngati akabambe amafunsa anthu kuti kodi usogoleri wa Mutharika, apitala ndi wa Abingu unali bwino ndi uti, pepo sanatukwane, sanatukwane. Inuyo ngati zili ndalama, ingodyani ndalamazo popeza mwapasidwa, ndipo ngati simutero kutheka ndalamazo mutha kuzibweza. Koma ndikupempheni kuti musayalusane. Chimene amakonza Mulungu simungachidziwe. Kuthekatu Kabambeyo atha kuzizimusa, nangati azizimusa dziko likupeza kuti wasankhidwa iye kukhala president, inuyo mufuna kuti anthu azapange nanu chani? Zingopangani zanuzo pamene mmapangapo, zidyani ndalamazo zimene mukudyazo, zimene mwapasidwazo, koma tiyeni tisayalusane. Aliyense ali zokonda zake. Dziko lonse la Malawi tonse sitingavotere Mutharika, dziko lonse la Malawi tonse sitingakonde Joyce Banda, ayi. Aliyense ali ndi zokonda zake, ndi chifukwa chake kuli zipani zambirimbiri. Ndiye ngati kuli tero, inuyo mupite kwa registrar amene wa zipani, mukamuza kuti zipani zonsezi zichoke, chikhalepo chipani chimodzi cha DPP basi, popeza kuti ndiye chipani cha munthu wa experience. Komanso experience kuti munthu anachita kulephera, zimene zinampangisa kulephera nthawi imeneyozo zikonzedwa bwanji, zakonzedwa bwanji? Ndi mungaziwe bwanji kuti panopa zinthu zatani, zakonzedwa? Tiyeni aliyense tivotere potengera zimene iye akuona, koma zokuti kumanyoza, amene uja ndi mwana wako chibwezi, amene uja, ayi, ayi, zimenezo sibwino. Onesani chamuna, munayamba bwino ndipo anthu timakukhulupirirani, koma panopa kumene mukupitako zikuonesa kuti inu mwagulidwa. Choncho kugulidwa kwanu kumeneko kusapangise kuti anthu ena kuwabwezere m'mavuto. Thamangani, thamangani iye kumene mwabisala, kumene mayankhula inuko, muzinena zimenezo, koma chimene mungaziwe, sibwino kunyozesa munthu wina ngati iyeyo mwamuona kuipa kwake. Simunganene kuti awa uyu ndi lenala. Kodi lenala antanyiwa? Chimene mungaziwe, komanso ndikukayika ngati ena mwa malamulo okhuza ana inuyo mukuwadziwa, chifukwa ngakhale boma likafuna kupereka ma benefits kwa ana amene makolo awo mwina anamwalira, samawerenga kuti mwana uyu anakabadwa kuti, mwana uyu anakabadwa kuti, koma kuti ana amalemuwa onse tikuwafuna, ndipo onse aja amagawiridwa zofunikira chimodzimodzi. Komanso Baibulo limanena kuti ngati uli ndi akazi awiri, wina womukonda kwambiri, wina wodana naye, ukafuna kugawa chuma chako uyambe kwa mkazi amene umadana naye uja. Ndikukayika ngatinso mwina mwacheniwo Baibulo mumatani, mumawerenga, ndi zimene zimatani, zimakhalira choncho. Mwana wako chibwezi ndi mwana wakuti wobadwira m'banja, onsewo ndi ana basi, palibenso kusiyana. Kodi inuyo mwayiwala kuti Yesu Khristu amene ali mpulumutsi wa dziko lapansi pano anabadwira m'khola la ng'ombe, pamene anthu ena akabadwira pa bedi? Inu zimene simukuziziwa? Mwatati kodi antanyima, timakukhulupirira ndi kudalirani, koma panopa bwanji? You are losing, you are going off track. Why? I salute Boni Kalindo, iweyo ndiwe activist wokwana, ulibe mbali, umangoswa pamene payenera kuswapo, bola chilungamo chimveke, kusiyana ndi anzanu amazitcha ma activist koma akuonesa mbali. Chochija si bwino. Kusauka kutipangisa kuti tiluze dignity yathu. Tiyeni tiwauze Amalawi choona ndi choyenera kuchita, koma tisanyozese munthu wina kuti iye ashishike, ndi kuti munthu wina amene mukuganiza kuti ino mukumukonda kwambiri, tonse tikonde iyeyo. Sizingatheke. Zokonda za ine sizokonda zawo. Zokonda za aja sizokonda zanu. Zikomo kwambiri.